Chatschader, peschader, ün talent artigian es incler ün chantautur talentà. E tocca per rumantsch. Es Mattiu ün tipic grischun, ün grischun da cliché, qual ena chattar ora quista saira illa Late Lounge Live. Benvgnü a casa, ils streams in toilet in giò che guardaivat, benvgnü qua illa lounge. Jo dai la show, as laschair bain, mettai sü las chommas ed impustüt. Jo dai la musica da Mattiu. Ed sun jau ti, ti es ti, mi olma sauda mi, ti a ti. Fuss il bu jau, sche mi olma fuss bu la mia, fuss il bu cau, sche mi olma fuss bu schia, fussen mai cau, fussen mai cau, fussen mai cau, sin quest mund schia, fussen mai cau, fussen mai cau, fussen mai cau, sin quest mund. Ed jeu sun jeu ti, ti es ti, e quai mia fatscha notg col di. Ed jeu sun cau per quest mument ed en sesez ein sun bia insen. Ed jeu sun jeu ti, ti es ti, e quai mia fatscha notg col di. Ed jeu sun cau per quest mument ed en sesez ein sun bia insen. Fussen mai cau, fussen mai cau, fussen mai cau. Fussen mai cau, fussen mai cau, fussen mai cau, sin quest mund aschia ed jeu sun jeu e ti, ti es ti, mi olma sauda mi, e ti e ti. Fuss il bu jau, sche mi olma fuss bu la mia, fuss il bu cau, sche mi olma fuss bu schia, fussen mai cau, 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 sin quest mund, fussen mai cau, fussen mai cau, fussen mai cau, fussen mai cau. Ed jeu sun jeu ti, ti es ti, mi olma sauda mi, e ti e ti. Mattiu Defuns o sul palc be amo Mattiu, benvgnü pilla plazza. Ti posso offrir? Ena preparà ün pensil zit? Devi provar un toc? Io schalte bien, c'è quel prin. Qua da lascia da chattar ora tai. E ei vesa or selvadi. Eh, normal. Questo è dretg chattar. Hast du già? Ah, ja, piglia me. Schön, grazie. Da beiber ena aua, ena ün cuort, ena bira. Per entscheiver bugen in Bierchen, ina gervosa. Jawohl. Ce n'è già tut. Na, per qualche. Che bein. E allora che bestia? Es qua, creis? Camutsch. Pot. Tschiervi. Ciao. Ok. Tschiervi. Bien. Ah, e quist es da Cuoira e quist es da Val Müstair. Aha. Podem ratschen che megliers. So. Viva. Grazie fetg. So. Viva. Viva casa, viva la lounge. E ci qua. Osa, Matteo, daspö ün'eivna es ora tia EP, Sur la selva. Gratulesch, sco prüma ne. Tü est SRF 3 Best Talent. Tü hast gnü al a Taisem, uossa es illa Late Lounge Live. I gira stupend, na? Super, hey, propi. Ja sai vus lamentar, io sun sun cuntent. Eben, ich ich habe planisà, ich habe che to gartiau et propi io sun fetg cuntent sco sco entschiet l'emprema jamna della da mia nova CD, da mia nova EP. Ja. Ma avanti nos sfondrain ün pa pü chafuol in la nova ovra lan ün pa ir las ragischs. Tü vegns d'üna famiglia fich musicala. La glieud chi taila tai sa quai magari els defunts da Trun, tes bap es artist, tia mamma chanta eir fich jent, tias sours fan musica. E tes frar nu fa pü musica, ma füss in se eir musical. Tots fan musica o sun han musica int il sang. Ja, nus essan propi creschi si en ina music en ina famiglia artistica, musicalmein. Sco ti has schon detg, miu bab enconusch'ins forsa dals Furbaz, la mumma ei fetg musicala, pli baul vegn magari cantau en famiglia cullas soras, al fra e lu cu el ei vegnius en quella vegliadetgna Sche da teenager ha lu sco buca aschi pli cool da far musica. Aber io sai ch'el è musicals. Ja, quei è endretg, el sa persuenter tedlar tier fetg bein et Mia soras lezzas contan cun mei, sche che tut in uorden. Quai vezzaina ed udin hoz amo. Also tü svessa menzunà tes bap a chantar pels Furbaz, insembel cul bap da tes keyboardist e suvrin Andriu. Exakt. La prossima generaziun quasi chi fa musica insembel, cosa gnü quella constellaziun? Oh, en sesez oz cugl Andriu entras mia sora che ei da scola cun el. Ed jeu sai ch'el sunava empau, savevel denton buc che suna aschi bein. E zacu, yeah, ha la Nina detg, hey, fagend sora ina emprova cun el. Nus vein il pianist che schulaus opera che nus vevan in, in concert ad Udine ell'Italia. E lu, yeah, essan nus vegni ensemen fatg fatg in'emprova e quest'au quest'au ulessi che sun leds che nus vein sesanflau sin quella sin quella via. Nu vessi üna proposta per ün, ün placat da concert il prossem? Oh, sun spanials. Ti vezzas. Als Furbaz 2.0. Ja, come? Also non ein bi alf. Ma es possan dir ün pa als defunts ün pa la Kelly family della Surselva? Bo Kelly family fas piuttosto defunts family. Okay. Cioè, ja, aber e va in la medema direziun, ja. Also, ussa eben con le soras, cun cun Andriu. El, el sulet che bo parents con nus che sun oz il, il Gerom. Aber el è schon diventaus in tic sco sco una Famiglia. Yeah. Eu hai studià, eu hai dumandau el sch'el vul buc midar entuorn il num von sei, aber chi chi foss un che foss ein defunts. Aber jetzt ist er ein buc hinaus. Sche ja, nus mirein, aber quei va ja schon, ja. Cun il defunts, il nom defunts e cun tia tes viadi musical fingià da fich giuven, hai dat insomma eir ün'otra opziun da carriera sco musicist? Dai als che vessas fat jent? Gie, dat schon caussas che vess fatg bugen, jeu vai sco einfach mai giu peda per tgei auter. Also, tia via musicala, quella ha veramaing cumanzà cun, ella es dir cun collavuraziuns, impustüt cun Giganto, Yeah. però eir oters rappers, suvent chanzuns ün pa locas, ün pa ironia, ün pa festa. Ma sch'eu guard per tai, et stimescha piuttost sco persuna ün pa pü quieta. Uossa, ant in tias nouvas chanzuns chantast tü per exaimpel «Jau hai adina ditg bubià, jau sundel piuttost mo quel che taidla». Hast tü uossa chattà ün pa tia lingua musicala? Jeu crei schon che che sun oz einfach senter in en ina vegliadetgna ni pli madir sainza forsa dir. Vai anflau ora pli fetg per mei nua nua chi dess ir. La musica che vai fatg eben cun Giganto per exempel ensemen che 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 è stau miu emprem album en collaboraziun cun el ei stau da quei temps sco ulässig per mei pervia da jeu era en quella vegliadetgna nus vevan super fiasta suenter quels concerts e la musica mava ella a prau a tra a tra a quei project et quei stau sche per quei mument grad il, il dretg aber eben sco sco detg jeu vai uss sentiment che sun sesanflaus in tec pli fetg en direcziun musicala e quei sche tgei che si sviluppescha cul temps. Chi sa nua che mo non, sche quei uss il liug nua che sun ussa musicalmein. Ja. Ti has fatg ün svilup, lessa dir, da tes verer ora. No vain sfondrà ün pa in tes albums da fotografias. Ed alch dat in ögl sun tias frisuras. cuort, lung, rastas. E noi vul savair da tias collegas e tes collegas che chi es il meglder, chavès cuorts o forsa magari chavès plü lungs. Ich finde, wenn man bei einem so einem grossartigen Künstler wie Mattiu muss über die Haare reden, dann hat man seine EP nicht genug gut gehört. Cavels liungs eran schon in vibe, Matteo. Aber gut, Ebi. Ob das jetzt mit langen oder kurzen Haaren ist, seine Musik ändert sich durch das nicht. Els cavels dess Mattiu buca schar crescher puspei. Sil pli, sil pli savess el ina gada schar crescher in tec la barba. Aber suren duess el schai. Sorry RTR, was er für eine Frisur hat, ist mir scheißegal. Ok, ok. David, sta pacific. Cool, cool. Ah, il Dabu, der Dabu fantastic, come non chatteva qua insomma una fantastica Na, na. Però el ha raschun. Eh, io credo el ha raschun. El ha raschun. Io vai un bia persunas che che dian a mi hey, da qua hast els cavels, quei era cool cun cavels liungs. Ed io quetel, hey, che importi a ti, sai doch fatg che vi, cioè, io capeschel schon ist il stil, quel liber, e cavels liungs, quetel è schon cool, aber yeah, cioè, proprio vai giu gost a ti a cavels, vai ti a cavels, cun quei eisi. Per vi ci plaja ta sche bain da discuorrer da sche robas fan giust inavant. Okay. Discorrin, restain pro ils clichés. Tu hast ün talent artigian, tu est chatschader eir sco chi's vezza qua dal rest. Que vain amo ün purtret del del giuven Mattiu sco chatschader. Est tü ün tipic grischun, ün grischun da cliché? Oh, also ja, io sun schon in Grischun, io sun sco forsa biars da nus, weil ils regists, io ins sa schon dir, io vai, io vai meis regists propi al Grischun a casa in Surselva. Tgi che fa lu ün tipic Grischun, sai buc, io sun io sun aviarts schon, aber yeah, yeah, sun Grischun. Es per forza es que ün avantatg jo la bassa l'image da quel da casü. Also io sento che cunzun che mon cun auto per Turitg entuorn con las nombras grischunesas magari ah, aber lu vesen ich che va las nom aber io crei schon che il grischunès è simpatic en bia loghens. Yeah, schon ch'ins ha in, in pluspunct magari. No leven, quella domanda leven noi savair da di ties e tes collegas al cliché. Yeah. Al Mattiu ei definitiv in cliché grischunè. Vielleicht hat es gewisse Sachen, die der Matthiu macht und ist und tut, die andere Leute in Graubünden auch machen. Aber genauso viele Sachen macht er, die Leute in Zürich machen. Er ist Jäger, er ist sehr bodenständig, also mit ihm kann man ganz, ganz gut schwätzen. El scriva canzuns romontschas che van denter auter per la patria et ch'el ei lucs. Et cul va vid la meisa radunda empostel üna butteglia gronda. Del cantar, il conta fetg bia sin romontsch, qua va so cliché, sche ei bien cliché. Aschiglioc gess jeu semplamein igl ei in prima grischunè. Qua si può sottascriver, oh, in, Bien, in super, prima ja. Grischun. Tip top. Dimena, in tes temp liber, liber es tü illa natüra in prima lingia. Tü es üna persuna da natüra, tü vas a chatscha, tü vas a peschar ed ella ha pudü accumpagnar a tai cun peschar, però avant che no guardain quai, lessa quintar amo üna anecdota. Okay. Meis bap es eir ün peschader paschiunà. Ne. Meis bap es grec. Noi sun creschüts creschüts sü a Scuol culla famiglia e avant blers blers ons es el stat la prüma jada in üna butia da pes-char a Scuol. Ed ha cumprà là verms e muos-chas e tuottas sorts chi's douvra. Lura alla fin quel vendader ha dit a meis bap co chi's disch, ha Petri Heilo. Lura meis bap: «Ah, Konstantinos Zuzeos.» Basta, non è ver quan Petri Heil che no va gnü cun ir a pes-char. Ole. Sun ius schon da pign cul bab a pesca, culs augs, cul bab a catscha, cul tat. Cioè, quei schon vegniu mez emna sche da pign ensi. Ed jeu sun ulez che quei ei sche perché chi sa forse avessi schoc mai, forse schoc bo bo schi da tier, schi bugen ella natira. Aber jeu gaudel quei fetg. Ed era forse schon quels temps sche la giuventetgna pubertad ch'ins ei pli bugen en il marcau ne che ein empau pli cool, aber cunzun da davon ed ussa senti puspei che ja stias mo in'ura sche jeu da quei fa semplamein bein e suenter vai puspei Va puspei bein cun mei, jeu sesenta puspei frestgs. Ja quei dat a mi bia scheu. Là, la rama. Ah, ja, mega. Tuts discuoran vi dalla meisa, jau sun novs vi dalla meisa. Detg el buc bia vi dalla meisa, mo teidla tier alla meisa, schia vai pel pli a mi. Atgnamein hai ei mai disturbau mei. Jeu sai buc adina tgei dir, po schon esser ch'jeu parel cuiet. Jeu hai adina detg buc bia, jeu sun il plitost mo quel che teidla. Quei culla persuna quieta, quei per mei piuttosto il cass cu jeu sun ensemen cun glieud che enconuschel buc. Sco detg la canzun, tuts discuoran vid ina meisa, jeu sun novs vid la meisa. Cu jeu sun cun amitgs che enconuschel bein, sche sun jeu atgnamein schon è piuttosto sche quel che fa è bugen legher, quel che tila spruchs. Gie, schon piuttosto ina persuna quieta, aber jeu sai autra, quels che enconuschan mei bein, quels, quels san che gie, san è, san è dir quei da mei, gie. Jau sun jau e ti, ti es ti, mi olma s'auda mi e gia e ti. Foss il buc jau, sche mi olma foss buca mia, foss il buc jau, sche mi olma foss buc aschia, foss il mai cheu, foss il mai cheu, foss il mai cheu. Quella natüra in che möd influenzescha quai tes far musica? Io crei che influenzescha mei aschia che ei semplamein in'inspiraziun. Forsa buc adina directamein, sa esser directamein che vai forsa gia adina per ina tematica, per ina canzun, ni tgei adina. Ma io crei che che inspirescha semplamein mei, forsa magari gnanc jeu sentel, che che dat semplamein puspei in tec in tec aria et che che sai lu vegnir anavos a casa ni neu adina a scriver. ideas un po. Exact. Jeu sun jau ti, ti es ti, mi olma s'auda mi e ti a ti. Hai, peschar cun Mattiu, che chi nu saviss es scha no valan laschà ora insomma ün pesce o na da quai. Laina far il test live qua i'l studio cun ün pitschen jeu. So, Mattiu. Ja, quai es quai che no vain chattà. Petri Geil a nom lö. Questi è percha. Id es tschinch andas, tschinch dumondas, trais sun noschas e dus sun bunas. Ussa guardagna quant temp che no vain, tü poust cumanzar forsa a reblaina totas. Okay. Tü poust na qua amo ün fazöl, oder poust simplamaing metter sü quala. Io sai prender cinin che Ah, ena qualas colurs, e non sa svessa ne una domanda ci in giò. Okay. Sche che poss dir Petri Heil. Grazie. Oh, sì, bain, ancora bain, ha? Sco ils prüms da mai. Grazie, grazie, grazie. Qui es sü üna domanda noscha, üna teoria. Ja. Teoria es tü nu levas veramaing mai far part da progets cun rap, ma tü stat ün massa bun uman per dir na. Also, na, io Sas la domanda egal. Sto studiar una buna risposta. Ok, tü nu levas mai far musica cun rap, ma tü nu rivevas da dir na. Tü es massa bun uman. Io io vai mai eben sco va dir avon sun atgnamein aviarts et quei che nus vein fatg ei buc propi rap, ei va piuttosto in direcziun R&B e schon ei ualti poppig. Ed jeu vai da giuven tedlau bia rap. Quei ei atgnamein lässig, empruar schizun bugen inaga ora ei. Prossimo album, ün album da rap. Yeah, gangster rap. In the club, aint il club. Ok. Ok, schi lura. Proxima. Prossima, prossima anda. Tup, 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 tup. Ok, propi curagius questa jada. Jawohl. Also qui las colurs non sun is uschè bain, sta ver, ce n'üna, ce n'üna sun aint amo qua. Üna cotschna. Ok. Questa craja quista qua. Oh, amo una negativa. Ai. Tü has eir gnà publichà üna chanzun inglaisa, Under the Same Old Tree. Ja bain. Però la pronunziaziun inglaisa stessas lavurar amo ün pa. Es quai alch cha tü duess eir badà, realisà? Totalmaing, totalmaing. Io sto quei, ja, io Sun bun, also quei buc miu lungatg mumma ed jeu crei quei quei ei enzatgei grev. Quei ei in bien motiv che nus vein che nus vein fatg enzatgei cun quella canzun. Dudina quei oz mo? Forsa. Forsa. Ok. Prossima anda per plaschair. Tgenina ina buna? Eh, nu sa dir, propi na. Also, en, en nu sa, ed es, nun es sort La blaua, uschè bain. Sabli. Quista es üna buna. Juhui. Dimena, tü pesches, tü vas a chatscha, tü hast ün talent musical, ün talent sportiv, ün talent artigian. Che nu sa Mattiu far? Datti schon. Matematica. Sun ün pa ün carot. Soras. Termins. Quei quei giai sche to ün tec ensemen, aber io vai de. Ed es che schon ün per caussas, aber eben schon tec direcziun caotica, organisaziun, tec halt schön tipic tipic cristian creativ ün tec. Schi lura gessa Mattiu, faina amo üna. Ok. Sco compromiss e lura lasciamo fingià ir a test il palc. Bien. Vost ver ti puoi cleurar una scena, la far una scena o vost No, io prendo, io prendo Violetta. Ok. Violett, oh, questa è una negativa. Ah no. Quella trovi Questa è una fisa. Tu hast müdà ora tot la band, be na tias sors. Perché sono ellas restadas? Per vedere che nu bialas. Na, per vedere. La risposta, oh, va che pubblico. La risposta seriusa. Also io schon bialas. Aber ellas contan bein a dir mia soras e quei ina autra colligiaziun che cun ins ch'ins ha sunau dus onns ensemen. Schi lura Mattiu, vaina discurrü avonda. Ok. Laschain ja per bun quist di. So, Mattiu, hai, sco dit, se non manca oss discorrer un pa temp per talar tia musica al palc estes. Grazie. Also, nossa emprema canzun ei atgnamein ün pau ina pli veglia cul num Vallada. E quella canzun has ussa cantà ensemen cun Andriu vid ils skis da lez vein giu avon. Gie. Sco che lez ei pinaus, vein lu schai liber. Bien divertiment cun Vallada. Eu sun sin via, sin via a casa ed umbrellosa un mez davos pass. Sun staus in ora giu or dalla vallada. Segir è bi, mo mai aschi bi sco mia patria. Quei ei mia vallada ed ella viven mai in sgol sur cuolm e prada, quei las regisch en mei. Eu dona dia nuidis, mo gaudelos tuttina un impim moment. Sun staus in ora giu or dalla vallada, segir è bi, mo mai aschi bi sco mia patria. Quei ei mia vallada ed ella viven mai in sgol sur cuolm e prada. Quei las regisch en mai, quei ei mia vallada ed ella viven mai in sgol sur cuolm e prada. Quei las regisch en mai. Mia vallada. sco sur cuolm e prada, quellas ragischs en mai. Quei ei mia vallada ed ella viva en mei. In sgol sur cuolm e prada, quellas ragischs en mei. Avon veins giu dalla canzun Under the Same Old Tree a mia super pronunziaziun. Ussa vai jeu schligiau quei problem, numnadamein cun semplamein cantar ella per romontsch. Vus buc star, vus buc star cun mei, vus buc star, vus buc star cun mei, vus buc star, vus buc star cun mei, vus buc, vu, vus buc star cun mei. Vova miu mund el hagi sereteniu in mument, jeu veva la tema de negar en ina mar plein quitaus a ti cun mei lein buc far feda perquei che bia ch'jeu deventa schi bi ti vesas bein cul temps terlischa. Jau sai ir nua che para plai ch'jeu less star Domondel stai perquei mo jeu ston vus buc star cun mei Sut il medem pign vi. Negin desideri de di ne ven Lai mei tei tener in mument a ti Cun mei lein buc far feda Perquei che bia ch'jeu deventa schi bi Ti vesas bein cul temps terlischa. Jau sai ir nua che para plai ch'jeu less star Domondel stai perquei mo jeu sto Vus buc star cun mei Sut il medem pign vi vus buc star Vus buc star cun mei Vus buc star Vus buc star cun mei Vus buc star Vus buc star cun mei Sut il medem pign vi oh jeu sai ir nua che para plai ch'jeu less star Domondel stai perquei mo jeu sto Vus buc star cun mei Sut il medem pign vi vus buc star Vus buc star cun mei Vus buc star Vus buc star cun mei Vus buc star Vus buc star cun mei Sut il medem pign vi. Jeu sai ir nua che para plai ch'jeu less star Domondel stai perquei mo jeu ston vus buc star cun mei Sut il medem pign vi. Nus vein aunc ina canzun, emprem set. Quei ei schon ina del, del album Defunts, Dafunts. El, la canzun ha num Ei fa brin. Nus vein priu ella in tec en in niev vestgiu per questa sera. Yeah, sunein nus la canzun Ei fa brin. Ei fa brin ed jeu sesel cheu. Pin sin neblas grischas vesel jeu e tut mi, tut va speras vi. In tic pli stgir, la notg ei pinada, Ussa repeta aunc tut ina gada quels sentiments e quei sempitern per adina, adina. Schassi dir ti mo ina ga, pren miu maun e lai mai pli dar. Schassi uss cun tei me serà, Stai tener e nua spitgar. L'amur è finida, tot è vergau. Reminiscenzas restan aunc adina bia pli falombras svaneschan el lontan. Schassi dir ti mo ina ga, pren miu maun e lai mai pli dar. Schassi uss cun tei me serà, tei tener e nua spitgar. Mattiu e band live cun Fabrin. La band, quai sun la Nina, la Tiziana culs backing vocals, l'Andriu als keys e Jerome als drums. Jerome, sai buca vus veis viu en quei tagl leu. Also el è einfach schi brutals che suna drums e sper son synth bass, mo che seigi detg. Applaus per la band! Ossa sche vaina mo qua vo giusta no vain dudi avant chosa da famiglia Andrio Tügel Suvrin, Nina Tiziana las sors, Tiziana forza co esa a far musica cul frar? Ja, sta se dat il tic tic ditg, mere schon ton nausch. Ja, na, naturalmente sin ina varda esi propi fetg bi e ina bellezza experienza da saver star cun el, sper el sin tribuna. Naturalmein sin tschella vart cun quei che nus essen sia sora, vein in tec in'autra relaziun cun el. El ei enviers nus forsa magari in tec pli directs che forsa cun tschels, savil in tec. Aber tot en tot eisi propi enzatgei del pli bi ch'ins vess ver. Oh. Nina, chi es il schef? Be Mattiu o podaiva dover decider? E la musica del Mattiu, ei buc mo sia musica, ei sia veta ed el metta tut sin quella carta. E perquei eis ei clar che sche nus essen sin tribuna ni schi va per la musica ei naturalmein el il schef, el stat davostier, ei quei che vegn or dad el. Ed ins sto aber far la differenza da chi che schef sin tribuna en nossa relaziun da feriuns preveda also da tot schef en famiglia sche sia lavur tier che lei. Grazie fitg. Grazie, nos allegrains il second set, vo da stare dentro plazza. Mattiu, che dici da quai? Chi es il chef della famiglia? Ah, la famiglia è la mamma il chef. Ed il bab, aber yeah, na, scola Nina ha detg qui. Ella di adina tot endretg. Allora pare ella la chefa, ha? Avant la tscheina han sentiu in tec, sche quella è la famiglia. Dimena, no vain dir semper de, de semper verds, lessa dir per chanzuns più veglias, yeah. tematisar tia nova ovra, la EP Sur la selva, ci guarda ora uschea. Ün titel simpel, bod fingià placativ, Sur la selva, perche quist titel? Jeu vai schon cun emprem album solo fatg in tec in giug da plaids cun da funs ed defuns. Vai quitau quei sco un lessic. Ei va prau culs culs maletgs che nus vein ali, pia vai prau sco culla musica. Sur la selva ei giacemein vegn da Surselva, sur la selva da da Flem. Eben era culs maletgs ei tut aschi empau greppi e rochi e piuttost sui uaul e piuttost sferic, nebliu, lad. Perquei va quitau ch'i va ch'i va meno bein a prau quei magari es ei huara stoffi da studiar sur da noms per zacu puspei inaga alla fin stos ver in nom per ina platta et zaco vul buc s'identificar mo cun in num ni che ei aunc grev aschia. Aber jeu quetel che che num che che vai bugen e ch'ins sa star davostier idea. El giusto menzionar sferic, du hast dit, ich meine in Direction sferica. Yeah. David del duo Dabu Fantastic ci deser stat tes mentor un pa ha dit ci tuna dad üna combinaziun ün pa s-chür, ma eir da stà e da quai cler e chi sa fa cun tia patria, culla Surselva. Levast tü tunar eir ün pa sco tia patria? Es quai per tai il sound della Surselva? Ja, jeu erel jeu erel schon in mument che encurevel in tec, che che sun vegnius sin el. Ed el ha puspei sco in tec mussau mi con bi che ei atgnamein cun els, also el es gia buc da x in riesen marcau enzaneu, aber sche sco Turitg che schon enzatgi auter, sche es creschius si el marcau ni vives el marcau, et vegn cheu a vesa con con bi che ei ed jeu val sentiment nus è schon mo ch'ins ch'ins va tra la Ruinaulta, quei croda gnanc si a nus pli, aber ei è schi bi ed ed el ha zaco puspei fatg attents mei sin quei ed cun quei che quei s'udeva sowieso adina tier mei, va sco quitau bein quei che sau puspei entscheiver en che sau sau fans giu lunder, sau creants giu lunder che che constat per per mei persuna, che che va prau cun mei persunalmein sco era musicalmein. Es quai eir ün ün lö d'inspiraziun ün pa Yeah. con la la Surselva? Si, yeah, la natüra, la, yeah. La, la natira sche la natira schon, yeah. Sinclair leva no Qua là er savair da tes collegas, also na precis qua dell'inspiraziun, ma un pa tes svilup musical, no van avant tematisà col viadi, o sest tu tia lingua musicala e ussa dudini a che che collegas e collegs digen da tes svilup musical. Avon diesch onns essens i ensemen a scola ed jeu sai aunc exact sco el ha mussau mi sias canzuns romontschas ed ha accumpignau sesez vid la ghitarra. Er ist einfach musikalisch für sein Alter ist er extrem reif, schon extrem weit. El ha sesviluppau enorm en sia vusch, en ses texts, en ses sounds. Mattiu ha els davos onns fatg in enorm svilup musical. Oz lessi dir mantener quei e star fideivels a siu agen stil. Es braucht immer Zeit, bis ein Musiker seine Sprache findet. Und ich, jetzt, ich finde, er hat jetzt einen grossen, grossen Schritt gemacht, Richtung seine eigene Sprache zu finden. Da kommt noch etwas Grosses. Es braucht einfach alles seine Zeit und es kommt nicht von heute auf morgen. Aber wenn der Matteo dranbleibt, dann bin ich überzeugt, hat er noch eine ganz grosse Karriere vor sich. Dimena al svilup musical. Il svilup musical, ün tema, els clischés, ün tema. Ussa quista dumonda del image. Hast tü ün'idea co che tü voust verer ora, che co che tü voust gnir percepi o es quai tai stess, tü far simplamaing? Quindi che vai forse un oz studiar un pau sudlunder. Ins lai adina enavos in maletg, sche da mi eisi einfach impurtont da vegnir prius ver sco musicist, sco also bu jeu quetel adina artist e musicist, quei duas differentas caussas, aber jeu sun propi musicist e lez ei vegnir prius ver sco musicist che yeah, va, va suenter ad in siemi, che va suenter quei ch'el less far et che quei propi ei in job, che quei ei yeah, bia, bia lavur, sche davos sche enzatgei. Magari vegn dumandau, quei gnanc maniau nausch sche, aber sche fas ti mo musica, sche yeah, jeu fetschel mo musica. Magari dov'ins in di einfach sin canapé per far musica, l'auter di. Yeah. Jeu less semplamein vegnir prius ver sco, sco musicist che, che scriva canzuns, che che less trer tra quei. Yeah. Però interessant para mai, per exempel, sche guarda Spotify, tu hai midau sul tes nom da palc da yeah. defunct sün Mattiu. Spotify verst tu sul vegl profil tra 5 6 mila auditurs al mais e tu hast dit, hey, faccio un nov profil cun Mattiu, hast bemo knapp 2000 auditurs. Questo è schon un pass curagius be per midar il nom, o? Yeah, quei ei schon ja. Quei drova tut siu temps. Also quei sun jeu vai dapi l'entschatta da quest onn sun jeu activs sin quei sin quei Spotify account. Ed jeu ditg plitost gie schon duamilli, pervi da tschel vai jeu dapi onns. Jeu buca che sai buc star davos quei che vai fatg pli baul, il motiv ei plitost staus che less sco separar quei in tec, che jeu mon uss in in'autra in'autra direcziun. Quei ei u grev aschia da da puspei survegnir quels auditurs, quei schon ins che va empau vess. Aber eben sco detg, ussa ei ter ter duamilli e quei quei schon picca detg avunda, also io sun io sun cuntents et eu crei che drova lu aunc semplamein ina canzun che va empau che va de te giò pi eis lu puspei si ter quels listeners. E min paisa il best talent giu da Surera Mumbai, lura la stad da festivals. Però, Mattiu, dal tot non vegn liber da tes vegl image. Non vain impegnada tar là tras las gratulaziuns dad RTR, üna emischiun tradiziunala da radio, ci si può gratular e vain constatar. Soncha Maria, ti porges agid. Ti chara bella Engiadina. Bel compleanno, na giavüschain. Hey Mumma, ti eis la megliera. Hi mumma, ils top 10 da las gratulaziuns. E per da quai, laina suschnair qua in pain, avant che tu has al complet success o la bassa, vaina pensà, hey, no dovrain amo üna chanzun per las gratulaziuns. E davant che tu vas, vaina pensà, hey, no crean giusto svessa quella. Aha. E co che qua funcziuna, vezzaiva dossa. Cheu in mez quitaus, e ti lais svenias. Sun in tic frustrau, tu sai di che ti gides. Hozindi dai totas sorts aiüts digitals, na be per scriver melodias e musica, ma eir per texts. Ed eu pretend cun ün pain aiüt savess a scriver üna chanzun da Mattiu, üna nouva chanzun o ün nouv text. El ha scrit or ün pèr pleds or da chanzuns, or da or da texts da Mattiu, quai sun tanter oter quitaus, forza, amitg, siemi, curascha, tadlà, mumma o natira. Cun quels pleds vegna pro ün generatur da text i'l internet. Quist po cler ora che che genre chi's voul, poi lo segnà la ballada. E lura as poi dar dar anc qua divers chavazzins, adjectivs, pleds cha la chanzun dess tractar. E il prüm füss qua ün adjectiv chi descriva la persuna chi chanta, quai es in quist cas Mattiu. Ed es calm. Che fa'l Mattiu? El es musicist. Quist na tuot daraint per inglais, ma qua podan lura far üna traducziun. Sur da chi es la chanzun? Sur da üna donna vess ussa dit, chi dess la marusa, lain gnà dir ch'ella es herziga e ella es da quai chesa es la mia da Mattiu magister da yoga, also yogi. Write me a ballad. Ok. La chanzun ha nom The Tale of My Cute Yogi Lover by Mattiu ed Elias. Also il raquint da mia charina marusa yogi da Mattiu ed Elias e co cha quella tuna per sursilvan. Quai dudina uossa vot gnanc nempe tots üna versiun ils mans. Questa versiun qua è una tradüt per sursilvan e non sa schi tuorna tot, meis idiom es vallader, ma co funzionarà schon. Mattiu, è una quella chitarra ed es un per accords, tü has aint il man ün, ün vers Ja. ed ün, ün refrain della canzun, l'an vers pudain zambriar. Aber questo si aber forse schon mal non ven shot. Ok. So. Also, quei quei Dove sco magari uschè ün shot avant ün concert? Schon. Do, dove stai? Ma dovrà ei, ei fa bodon, sche i. Ei fa bodon. Viva, Viva Matteo. Vegi tu qua, viva. Viva. So, ce levas tu domandar? Cau vers. Ah, lura Mia yogi o mia cara yogi ei hook. Uschè avant il chorus, avant il refrain. E lura quel ultim füss il refrain. Aha. Las ultimas quatter lingias guardan lura sche vorrei aveva dir da. Nus essen ja catsch quella ga vain vuliu pescar gliez il refrain. Precis. Ok, ed ho anche Mike. Ah, hai scusa. Sinclair. Voilà. Check, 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 check. Hallo? Hallo? Ussa. Ok. La praula de mia cara Amanta Yogi. Nova canzun de Elisa May. Squatter. Tot entschiet Ina damaun de primavera Jeu hai gudiu, hai gudiu la La calma atmosfera E l'estate li yogi carina Oh. Vesevel mo ella, vesevel mo ina Oh. Mia yogi, mia cara yogi. Nus essen nia caccia quella gada. Oh. Nus vain vuliu pescar intuorn il mund. Oh. Nus stevan star, mai turnar a casa. Oh. E era plaun e mava tut entuorn. Oh. Ti vaina qua insembel? Vens far ensemen tot. Vus veis il text, bo? Ok. Puoi egal. Gut. Tu cumainzas. Ok. Nus essen nia caccia quella gada. Wow. Vain vuliu. davent star, mai turnar a casa. Wow. Ei era plaun e mava tut entuorn. Wow, Dauninaga! Nus essan ni a catscha quella gada. Wow! Vein vuliu pescar entuorn mo. Wow! Nus levan star, mai turnar a casa. Wow! Ei era plaun e mava tut entuorn. Wow! Grazie. Also quei per las gratulaziuns. Quai es quai es eu crei quella pilaina. Giusto okay. pels top 10, gratulaziuns. Mattiu, grandius. Also ossa es ossa laina dudir amo ün pasch da tai. Tu poss far pront tai. Ed è fetschem üna runda aint in nos char public qua. So. Dann c'è in ciambur. E cumainz giüst gnà ant la mità. Rumantsch, ja, Schweizerdeutsch, qua va schon nicht. Super, ja. Funktioniert das so? So wie wir es jetzt gemacht haben? Mhm. Ja, das hat super getönt, ja. Sehr, sehr cool gewesen. Gratuliere. Kann man mit so einem Lied jemandem zum Geburtstag gratulieren? Auf jeden Fall, vor allem wenn man nicht Romanisch kann. Das tönt super. Einfach singen, dann kommt es gut. Man glaubt daran, ja. Super, grazie fich. Guardando giust inavant, co chi dess qua al puls del public, Jana qua pro las donnas chi sezzan qua. La veglia versiun da Mattio vaina dudì, questa è stata magari una nova versiun. Che füss ussa, che plaja meglder? Also quella nova versiun plaja è fich bene mia, per dir grazie per las gratulaziuns. Aber io quita le la veglia versiun fich fich buna. Ja. Che plaja vi della musica da Mattio? Io quetel naturalmein fetg cool ch'i dat novas canzuns romontschas, quei plai mi fetg bein. Ed che ins sa sco s'identificar cun ses texts sco romontsch ni romontscha, quei quet jeu veramein fetg bi. E aschia eben la vallada da schia, lu semettens da quenti avon quei, eben sco ins va a casa tras la Ruinaulta ni aschia. Quai sa vaina in mincha cas suttascriver. Ok, üna persuna provaina mo ün jast tuottafat special. Noi vain qua davo vart al Ursin Defuns dals Furbaz, quasi la veglia generaziun. Applaus. Ursin Defuns, co plaja als Furbaz 2.0? 2.0 ei grondius ed jeu quei tal è il svilup che sei fetg buns. A ti has dumandau avon tge che plai, a mi plai ei ambitus del Mattiu, sei virilitad cul cont els tuns bas, un tec el stil del Leonard Cohen per exempel, a lu l'altezia ch'el vegn si sco practicamein negin auter che siu bab. Daja alch cun quella culs furbaz che Mattiu fa melder? Jau sai gnanc dir quei, perquei ch'jeu vai viu col mund semida schi spert ella producziun en cons vegn vinavon, nua ch'ins presenta la musica, sin tge plattafuormas che la musica ei. Da nos temps era una schei che nus prendevan ina fotografia, termettevan in emprem e schevan sviluppar, suenter treis quatter dis vegneva la lu dal migro anavos, allu tiavan nus o cun ina forgia cavels, schi, schi bein sco ei mava e termettevan lu quei per silla cuviarta dalla platta. Oz ei naven da quella fotografia tocca la musica l'entira caussa tut auter. Poi practicamain buc da cumprar. Uschè bain. Dimena, laina uossa dudir amo Mattiu e band, propi la nouva versiun no dudin ün pêr chanzuns da la nouva ovra Sur la selva. Nossa proxima canzun ha num Bo Bial. Pign problem tecnic. Nus duein in tec fem, lu saveins entscheiver. Ok. Jeu vaiel. L'amblidau che tschein il kabel, quel bial emprem problem. Forsa che teigi lu. Eben, nus sunein oz buc bia per vus. Bien divertiment. Tots discuoren vi dalla meisa, jau sun novs vi dalla meisa. Detg el buc vi dalla meisa, mo teidla tier dalla meisa, schia vai pel pli a mi. Ed atgnamein hai ei mai disturbau mei. Jeu sai buc adina tgei dir, po schon esser ch'jeu parel cuiets. Jeu hai adina detg buc bia, jeu sun plitost mo quel che teidla. Mintgin ha sia moda, jeu sun plitost mo quel che teidla. Jeu sun dall'introvert, ma quei nuot falliu en sesez. La forza profunda decida, jeu stun cau teitla la mirel buc adina bia da dir. Ma quei ch'jeu ditgel ha in messadi, jeu sai buc adina tgei dir. Po schon esser ch'jeu parel quiets, jeu hai adina detg buc bia. Jeu sun plitost mo quel che teidla, mintgin ha sia moda. Jeu sun plitost mo quel che teidla, jeu hai adina detg buc bia. Jeu sun plitost mo quel che teidla, mintgin ha sia moda. Jeu sun plitost mo quel che teidla. Oh, jeu hai adina detg buc bia. Mintgin ha sia moda. Oh, jeu hai adina detg buc bia. Mintgin ha sia moda. Jeu hai adina detg buc bia. Mintgin ha sia moda. Jeu hai adina detg buc bia. Mintgin ha sia moda. Oh, jeu hai adina detg buc bia. Jeu sun plitost mo quel che teidla. Mintgin ha sia moda. Jeu sun plitost mo quel che teidla. Grazie fetg fetg. Nus vein aunc ina nova canzun per vus dalla nova platta dalla EP Sur la Selva e quella nom Amici. Ti sas dir mi, daco che ti voliu vi da tei. Dai in impuls, sas tschintschar cun mei. Tochen la damaun jeu vi gidar tei. Schi giai en mes mauns, jau sun cau per tei. Ti medemamein per mei, ti has gidau mei. Ed ussa gid jeu tei. Jau sun cau per tei. Ti medemamein per mei, ti has gidau mei. Ed ussa gid jeu tei. Amic Amic Amic. tschentaus per la miseria la quala che ti eis tschentaus. Eis bugen persuls adina nundisturbaus. Mo la glieud ei buna, sche ti mo drovas in stausch. Jau sun cheu per tei, ti medemamein per mei, ti has gidau mei. Dus gid jeu tei. Jau sun cheu per tei, ti medemamein per mei, ti has gidau mei. Dus gid jeu tei. Amic, nau cau. Amic, nau. E ti sas sez schi bein ch'il sulegl vegn puspei neunavon. E ti sas sez schi bein ch'il sulegl vegn neunavon. E ti sas sez schi bein ch'il sulegl vegn puspei neunavon. E ti sas sez schi bein ch'il sulegl vegn neunavon. Amic, nau cau. Amic, nau. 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 Grazie fetg fetg. Bi che vus essas cheu oz cun nus. Nus gudin quei fetg. Quei è nossa proxima canzun cul num Cun colur. Oz ei buc miu di, oz ei buc miu di, quei dat ti è. Mo tgei vul ti lu far, tgei vul ti lu far, ei gira tuttina nua. Jeu savess igl do in tec che jeu aula patertgar sur de tut quei ch'ei. Jeu vesel. sesel in stirat sin in pign e quei pign stirat ha segir buc da quels quitaus. Jeu malegel cun colur vinavon, cun colur vinavon aschi bi. Jeu malegel cun colur vinavon, cun colur vinavon miu di. Jeu malegel cun colur vinavon, cun colur vinavon aschi bi. Jeu malegel cun colur vinavon, colur vinavon miu di. Jeu til en calzers e tschappel mei jacca, quella ch'jeu vai il pli bugen. Jeu mondel ora da casa, tgei oz ell'aria ed jeu sesentel bein. Jeu mirel si sil tschiel e vesel steilas, steilas nundumbreivlas ormai. E mia jada sepiarda. Jeu vesel lu con pign che tut ei. Jeu malegel cun colur vinavon, cun colur vinavon aschi bi. Jeu malegel cun colur vinavon, cun colur vinavon miu di. Jeu malegel cun colur vinavon, cun colur vinavon aschi bi. Jeu malegel cun colur vinavon, colur vinavon miu di. Jeu malegel cun colur, jeu malegel cun colur vinavon miu di. Jeu malegel cun colur, jeu malegel cun colur vinavon aschi bi. Ja, jeu malegel cun colur, jeu malegel cun colur Vinavon miu di. Jeu malegel cun colur, jeu malegel cun colur vinavon aschi bi. Cun colur, jeu malegel cun colur. Cun colur, cun colur, jeu malegel cun colur. Cun colur, jeu malegel cun colur. Cun colur, cun colur, jeu malegel cun colur. Quai esa fingià circa stat da la Late Lounge Live cun Mattiu, cun Tiziana, Nina, Andrio e Geron. Grazie fitg per la visita. Noi avain amo ün pitschen regalin sco algordanza e noi fessan giusto svess amo ün mumaint d'algordanza. Cheese. Cool. Okay. Grazie fitg. Grazie. Ün grand grazie fitg er a casa al stream ün grand grazie fitg qua illa lounge ed è stat ün plagerun. Tot els contents da la Late Lounge Live chattaivat sün rtr.ch/lll. Sche laivat, laschai ün like, ün polch mund sün nos profils da social media. Ed intant stat bain, guardai pro ina da tschel ed alla prossima jada. Quella nossa davosa canzun. Ti has giu detg a mi che dueigi ina venda cheu el mund tschella varghi inaga. Mas buon uidi sin capi lunsch ne. bu sempel ed è tut a siu mument. Sche ti datas mo la peda pil svilup, sche ti datas mo la peda. Ti dias a mi da di lunsch, da di lunsch. Eu sai già ch'eu vi Fabia, Fabia. Ti dias a mi da di lunsch, da di lunsch. Eu sai già ch'eu vi Fabia, Fabia. Eu hai giu mi la musica cuntenta mai e quei e quei che dat a mi bia da pli. Quei e quei che vi adina, quei e quei che dat a mi bia da pli. Ed el dubi datti mo, sche ti tschentas la damonda. E quei decidas ti, sche ti datas mo la peda. Ti dias a mi da di lunsch, da di lunsch. Eu sai già ch'eu vi Fabia, Fabia. Ti dias a mi da di lunsch, da di lunsch. Eu sai già ch'eu vi Fabia, Fabia. Pel mument es il bien già, mo damaun quei sa negin. Pel mument es il bien già, mo damaun quei sa negin. Quei sa negina, negin che fosse ver. Quei sa negina, negin che fosse ver. Oh, ti dias a mi da di lunsch, da di lunsch. Eu sai già ch'eu vi Fabia, Fabia. Ti dias a mi da di lunsch, da di lunsch. Eu sai già ch'eu vi Fabia, Fabia. Ti dias a mi da di lunsch, da di lunsch. Eu sai già ch'eu vi Fa. Ti dias a mi da, ti dias a mi da. Eu sai già ch'eu vi Fabia, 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 Fabia. Eu sai già ch'eu vi Fabia, Fabia.